بسم الله الرحمن الرحيم. والصبح إذا تنفس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والشكر لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما جهلنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم إنا نسألك علما نافعا. Sama-sama kita hormati pengurus Masjid Al-Ihsan Desa Pulau Terap. Kemudian yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa yang hadir pada malam ini, Ketua BPD, LPM beserta anggota, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT. Kita muliakan alim ulama, cerdik pandai, nenek mama, tokoh-tokoh adat, bapak-bapak dan ibu-ibu, rekan-rekan pemuda, remaja, serta anak-anak kami, seluruh kita yang hadir di Masjid Al-Ihsan ini dalam acara Tabligh Akbar Pekan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara kita ini dan kita yang hadir semoga diridai dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pertama dan paling utama sekali, dari lubuk hati yang paling dalam, kita kembali bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dengan itulah kita bisa membalas nikmat yang Allah berikan. Kalau untuk membalik, mengganti, kita tak bisa, Bapak dan Ibu. Jangankan untuk mengganti nikmat Allah, menghitungnya saja kita tak sanggup. Mulai dari kita bangun sampai kita tidur nanti malam ini, itu nikmat yang kita terima hari ini tak terhitung. Apalagi semenjak awak di dalam rahim lahir ke dunia ini, saiko saja nikmat yang kita terima banyak. Apa yang muncul? Orang beriman akan selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Teruslah beramal selagi diberikan nikmat oleh Allah. Sebab nikmat itu tidak tentu di awak sampai bila kan waktu timur, Bapak Ibu. Nikmat itu diberi Allah Subhanahu wa taala supaya awak beramal. Pakai nikmat itu untuk menambah bekal awak.
Makanya beramal go menjadi suatu keharusan dalam hidup. Di dunia lah kesempatan awak beribadah. Kalau lah meninggal awak tidak ada cerita oleh bapa ibu. Orang yang meninggal Nabi katakan mustarih. Orang yang beristirahat. Kenapa disebut mustarih? Karena dia sudah beristirahat dari dunia ini untuk beramal. Lah kalau mainnya bapak dan ibu, tak belajar lagi kalau di sekolah istirahat. Makanya selalulah kita mewanti-wanti laju sehat laju ada kesempatan jangan male-male untuk menambah bekal amal soleh kita kepada Allah. Salawat dan salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kami mengucapkan permohonan maaf selama kami wirid di Ku'roh, ikolah kami tidak dapat makan bakelah. Tidak sipona godo ambo tidak makan kalau wirid di Ku'roh. Tapi dia ada suatu kemalangan tadi, maka ambo telpon pengurus. Mungkin ambo isa dapat kakek sebab ada kemalangan tu. Jadi mohon maaf ambo ke ama-ama ndak disengaja dulu. Ayo ndak dapat makan tadi ama-ama lah bersusah masak. Lei bamoon denya. Aduh batinggan. Lo lapuang ngaya mak jiko ya. Tapi ambo kalau lawi-lawi ke takut ambo makan gini. Nyambo nak lolok langsung di rumah. Nampak dia mak lah momok-momok yang beruntu. Kuang lolok. Tapi kalau bongi amak ke ambo beko bungkui jalan Nabi bisa dibungkui. Ya. Kalau tak ada apa balik macam itu aja. Lah mulai kau ceramah ke uang konyang kau tak payah gitu. Kalau kuang-kuang sange suawo beko sipi dia mau tu menang kawat sudah tu. Ya. Woi kalian diam. Kalau mulai ustaz mau penggalian dan natin je pongai kalian tadi. Dah bapak makan kalian jenis kuju cocan kalian. Dah. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, mari cuba ganti minggu ya. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, lemak boleh. Likulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Setiap nabi memiliki doa yang mustajab. Setiap nabi memiliki doa yang mustajab, Bapak Ibu. Yada'unaha, yang mereka mohonkan kepada Allah pasti dikabulkan Allah doa itu. Jadi setiap nabi itu ada doa pemungkasnya. Kalau diminta ada nabi itu, maka pasti Allah kabulkan Bapak dan Ibu. Namun nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata beliau? Nabi-nabi yang lain minta doa di dunia
Nabi-nabi yang lain atau meminta doa makbul itu di dunia. Namun baginda Rasulullah, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa uridu an akhtabi'a, dan aku ingin doa yang mustajab tadi, apa tu Nabi? Doa dia yang mustajab dan simpan dulu doa itu nya. Aku ingin doa itu nanti bila diminta oleh Nabi untuk umatnya, dan jadikan dan simpan doa itu dulu syafa'atun li ummati yaumal qiyamah. Doa itu nanti akan jadi syafaat untuk umatku pada hari kiamat. Disimpan dan Nabi doaku di dunia, karena Nabi ingin doa itu nanti diminta di hari kiamat untuk jadi syafaat menolong kita pada hari itu, Bapak Ibu. Betulah kan mulia Nabi Muhammad, kan sayang beliau ke awak. Apa sebab? Suatu hari lepona sahabat menyuruh, bahkan dalam kondisi yang sangat gawat. Nabi tasondek di kaki bukit, Bapak Ibu, peperangan Uhud, karena umat Islam mengejar harta rampasan, maka mereka meninggalkan tempat bertinggal di pasukan panah posisinya. Akhirnya tiba balik pasukan Quraisy, dan saat itu Nabi terpojok. Sahabat yang membela Nabi di kaki bukit, 9 orang yang membela Nabi meninggal, ke-9-nya Bapak dan Ibu. Nabi Muhammad gigi taringnya patah. Apanya sahabat? Engkau kan Rasul, engkau kan Nabi, engkau punya doa mustajab. Wahai Nabi Allah, mintalah doa itu Nabi, mintalah doa itu ya Rasulullah. Dalam kondisi kini kau minta supaya dikabulkan, ditolong Allah Taala. Apanya Rasulullah, doa itu tidak diminta kini dah, tidak kena minta kini dah Nabi. Apa sebab? Kalau diminta kini, kalian jangankan mawason doa itu dulunya. Kalian jangan menemu hasil doa itu nya, dan simpan doa itu. Besok umat dan saudara-saudaranya akan mendapatkan hasil dari doa itu, dan jadikan doa itu syafaat agar seluruh umat dayan dan tolong besok di akhirat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh tu sayang ke awak Bapak Ibu. Sayangnya ke awak pada ke dirinya sendiri. Maka di akhirat nanti, siapa yang akan menolong awak? Rasulullah, bukan keluarga. Maka cinta kepada keluarga tak bisa mengalahkan cinta kepada Nabi Muhammad SAW. La yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kalian, hatta akuna ahabba ilaih, sebelum kalian cinta kepadaku, min walidihi, lebih cinta daripada orang tua kalian, wa waladihi, lebih cinta dari anak-anak kalian, wan nasi ajmain, lebih cinta daripada kawan sahabat orang lain. Sebelum kalian cintai melebihi yang lain, iman kalian tidak sempurna. Kenapa? Karena yang akan menolong kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan keluarga. Ayat itulah la torang di awak, la dongau di awak, la hafal di awak. Apa bunyi ayatnya Ustaz? Yauma yafirrul mar'u min akhi, hari itu saudara kandung kalian akan lari dari kalian, kata Allah. Opal ya tu anak awak, opal eswi abasa, saudara kandung lari bisu dari awak. Wa ummihi, ibu kandung, wa abi, ayah kandung, wa sahibatihi, pasangan laki, bini, wa bani, anak-anak.
kalimo-limo ko lari surga bapa dan ibu. Lari mereka, kita lari, mereka pun lari. Apa sebab? Likulli imri'in minhum yawma idzin sa'nun yini. Likulli imri'in, setiap orang hari itu sibuk mengurus urusan masing-masing. Saking sibuknya wak ai turun salisio wak dengan keluarga wak ndak wak padulin doh. Kamano tu wak kan minta tolong? Siapa kan menolong awak? Awak umat terakhir, lambat dipanggil Allah, lamo berimbau menjolang tuduh awak labalumui bakapang busuk wak besok akhirat bapak dan ibu. Siapa kan nolong awak pokok itu yang akan menolong awak dalam kesusahan yang sebenarnya di akhirat adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa tadi dia bapak. Kosan Nabi Muhammad gawang dalam awak di akhirat besok. Di dunia juga perlu luang dalam awak boleh di akhirat. Iya dah. Justru boleh tak orang dalam gini tak dapat. Masuk anak sekolah perlu orang dalam. Masuk kojo perlu orang dalam. Masuk proposal perlu orang dalam. Mau undang ustaz kadang perlu orang dalam. Nak ada ustaz bom-bom kau juga. Cuma ustaz Adi Hidayat, cuma ustaz Somad, cuma ustaz terkenal tu. Habis langsung telefon lah. Telepon manajemennya dulu. Dan langsung ni amat je. Nah, orang gilo tu nelpon kan ada nangke. Jangan kan pengurus masjid, orang gilo dan nangke. Bila tuan tu dan gilo dan nangke sekali itu, nak bayar pun sudah tu. Inilah. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakaratul maut. Tu bukti cinta beliau ke awak ke yang paling tinggi. Tu ndak juingin awak le mencintai Nabi, cinta yang sempurna. Dengarkan. Ketika beliau sakaratul maut, datanglah malaikat Jibril dan malaikat maut untuk menunaikan kojonya mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah malaikat Jibril memberikan pilihan, engkau nak nyambung atau nak berjumpa dengan sang ilahi. Ikolo istimewa Nabi ko Pak, ditawarkan dulu sebelum meninggal dulu ditawarkan nyambung nak meninggal. Itu istimewa Nabi ko perawak. Kalau awak kali buat Allah Ta'ala macam itu, atu-atu nyambung awak ko Pak, yakin aku. Nengok sawit alun buah-buah nak nyambungnya Pak dulu kan. Nabi Muhammad dan rata-rata Nabi memilih untuk berjumpa dengan sang ilahi. Maka malaikat Jibril berkata, tunaikan tugasmu wahai malaikat maut. Maka mulailah malaikat maut mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepau jalan bapak dan ibu, Nabi Muhammad menyuruh malaikat maut berhenti sejenak. Apanya Nabi ke malaikat maut? Berhenti dulu malaikat maut. Apa betul? Memang osok sakit mati dunia. Kosan Nabi yang paling dicintai Allah merasakan sakit mati bapak dan ibu. Nabi kekasih Allah merasakan sakitnya mati. Memang condong ko sakit mati ko malaikat maut. Apa jawab malaikat maut? Iko cabut nyawa yang paling lunak dan buat ke engkau Muhammad. Iko cara mencabut nyawa yang paling lembut dan buat ke engkau awalnya.
Alun pona dan selambui iko mencabut nyawa oleh Muhammad ninya. Iko yang paling lunak dan buat kau ninya. Memang sakit kesan sakit mati Bapak Ibu. Apa yang disampaikan Nabi sudah tu? Kalau bayangan awak apa ke apa? Dek cerita mah tunggu dulu nyonya. Memang celok kau sakit mati kau nyonya. Iyo Muhammad, kau yang paling lambui kau. Kalau awak lah cerita bayangan awak apa yang disebut Nabi ke lekal mawi? Apakah Nabi cerita nyonya? Ansu-ansulah. Jangan apa lambui lah ketek kalau lebih salah. Ndak cerita dah. Atau kau betulnya Nabi ndak jadi dah nyonya. Iduk lah dulu lihat nyonya. Kau betulnya Nabi ndak. Apa yang terjadi? Nabi merasakan sakit mati dan malaikat maut berkata, ikulah sakit cabut nyawa yang paling lunak. Nabi setelah itu mengungkapkan bapak dan ibu, kalau ia condong sakit mati go malaikat maut, limpahkan ke dayen sodo sakit mati umat dayen. Biarlah dan tanggung malaikat maut. Jangan sampai umat dayen merasakan sakit mati. Limpahkan ke dayen seluruh sakit mati umat dayen. Memang sakit kesan mati kau. Sakit mati awak ditanggung oleh Rasulullah bapak dan ibu. Maka tidak heran ada orang beriman mati dalam keadaan tersenyum. Seperti tidak merasakan sakit mati. Apa sebab? Sebab sakit matinya lagi ditanggung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu ndak ajukan cinta awak ke inyo le. Ndak awak ingin beriman ke inyo secara total. Ndak sepau-sepau dah. Ndak cinta sepau-sepau kalau ke Nabi Muhammad go bapak ibu. Harus cinta wakinya daripada ke keluarga awak le. Harus cinta wakinya daripada ke siapapun di dunia tu. Nganggu, ada apa? Tak nganggu. Kemasukan. Maka maulid Nabi ku bentuk ekspresi awak. Yang muncul setelah maulid apa? Kenali Rasulullah. Bukan hanya sekedar kenal nama Bapak Ibu. Awak selama kau cik kenal nama juga Muhammad nyawa Muhammad lenyawa. Padahal kalau ditanya contoh apa bono awak kenal dengan Nabi Muhammad tu? Cik nama je tentu awaknya lahir Mekah meninggal Madinah, bininya Khadijah, sahabatnya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Cik itu je mengenal nabinya. Ndak. Kalau kan contoh tu kenal bo dengan Nabi, ndak akan muncul cinta apa. Mu cinta bo muncul dek kenal. Kalau ndak kenal ndak cinta. Kalau ndak cinta tidak akan beriman kepadanya. Aku mengenal Nabi, mencintai Nabi, kok harus selalu kita berusaha, berupaya total. Kenali Nabi Muhammad, baca buku sejarah Nabi, dongon sirah nabawiyah. Maka mengenal Nabi, kau mesti Bapak Ibu. Jangan kenal lawak dengan artis le, jangan kenal lawak dengan pemain bola le ketimbang Nabi awak sendiri. Jangan kenal lawak dengan calon bupati le daripada Nabi Muhammad awak le. Kau kalau bercerita calon bupati, calon gubernur kau tontu sodo dia acuru. Aku nak sempurna iman kau Pak. Tim sukses ni nak kau. Ibu Nabi Muhammad nak tontu. Mulai kita mengenal Nabi ku secara dalam. Kita kenal beliau. Bahkan Bapak dan Ibu, semestinya awak kau lepel-lepel kau nak mengenal Nabi je lah. Mengenal karakter Nabi, mengenal sifat Nabi, mengenal fisik Nabi. Bukan suatu hal yang tabu, bukan suatu hal yang tak boleh. Mengenal pribadi Nabi ku harus. Tak cik kenal nama je dah. Ciri-ciri Nabi Muhammad tu ada. Kenapa Ustaz? Karena berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi, nikmat besar di dunia ini bagi orang beriman Bapak Ibu. Jangan kotor nikmat godang di dunia kau. Oh, pergi Mekah.
pergi umrah, ada nikmat yang paling godang di dunia apa? Berjumpa dengan Rasulullah di dalam mimpi bapak dan ibu. Cuman kalau nak kenal wak ciri-ciri, mana lo jalan kan basuh? Icu kantan wak ada setan. Setan memang tak bisa menyerupai Rasulullah, tapi setan bisa mengaku sebagai Rasulullah. Nyo ciri-ciri nak tentu dah ciri-ciri Nabi Muhammad dah. Nabi Muhammad tu Bapak Ibu mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki diceritakan dalam hadis-hadis sahih ciri-cirinya. Tak cerita-cerita ciri-ciri Nabi ke Pak? Ada dalam kitab yang menjelaskan kepribadian Nabi itu apa namanya? Syarah Syama'il Muhammadiyah, mengenal kepribadian Nabi Muhammad SAW, ditulis oleh Imam At-Tirmizi, lah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, bisa diboli jadiin referensi awak. Usahawan buku tu ada di rumah, ciri-ciri karakter segala, sampai ke makanan kesukaan Nabi, pakaian jauh berpakaian Nabi, sampai saudara citon bapak dan ibu. Begitulah awak dituntut supaya mengenal Nabi ko sejauh dalam totalitas bapak dan ibu. Apanya makanan kesukaan Nabi? Kalau daging apa Nabi suka makan? Weh, di Arab dia ada unta, ada keledai, ada kudo, ada domba, ada kambing. Nan disukai Nabi daging apa? Kambing. Maka mulut Nabi ko suka mentik kambing wak le. Ndak nanggung wak maulid ko dah. Oleh yo wak mak cinta pak dengan Nabi ko, cinta wak ke makanan ku sekalinya. Cinta dengan seseorang itu cinta wak apa yang dicintai dirinya. Cinta dengan Nabi, cinta wak dengan negeri Nabi Muhammad. Mana lahir, mana wak meninggal, Mekah, Madinah. Dek cinta wak janguk lo negeri kelahiran Nabi. Pai menjanguk makam Rasulullah, pai menjanguk Masjid Nabawi. Dek cinta ke inyo, cinta lewat kana bayinya bapak dan ibu. Contoh tu cinta ko kalau memang gelogak dalam badan nu. Apa yang dicintai di uang dan wak cintai itu cinta awak doha. Habis tu dia tak cinta awak doha. Banyak cinta awak, cinta separuh punya. Cinta kepada Nabi, cinta dengan pakaian Nabi. Apa pakaian Nabi? Baju bah. Jangan nampak banci-banci lah baju bah tu lah. Amu je pak baju patai baju bah lah. Tak serius apa cinta ke Nabi itu dah. Baju maksud bagi ke baju ubah lah. Ini pakainya partai-partai kuyak dia lah. Ini cinta ke Nabi mak, tapi nak nyeleo dengan orang baju ubah tu. Banyak orang macam itu tu. Ini cinta ke Nabi tapi nak nyeleo dengan orang berjangguit tu. Ikut tak cinta ke tu. Kalau cinta ke Nabi, cinta awak dengan apa yang dibuat oleh Nabi Muhammad. Bajangguit Nabi, cinta awak ke orang bajangguit. Suka awak tengok orang bajangguit. Pakai jubah Nabi, suka awak tengok orang pakai jubah. Apa boleh? Oh Nabi Muhammad bahasa Arabnya, bahasanya bahasa Arab. Cinta awak dengan bahasa Arab tu bapak dan ibu. Oh kadang orang bahasa Arabnya ke awak ke nak omong. Pak contoh pak pengurus tadi ahlan wa sahlan ni nyo. Jangan pak sobat, sok-sok lenya. Jangan sampai lah tulis itu bahasa Arab. Kalau ngeroti wak mantap tulis pak. Bahasa Arab kau lebih sempurna daripada bahasa Arab, daripada bahasa Inggris daripada bahasa Indonesia, daripada bahasa Ocu. Lengkap bahasa Arab kau daripada bahasa lain. Bahasa terlengkap di dunia itu bahasa Arab apa dan ibu. Cuba bayang dapat contoh bahasa Arab ya, kiki. Kiki dalam bahasa Arab ada dua. Bukhlun, suhun. Ada tak bahasa dan cerita? Ada dah. Kiki, awak kiki je namanya. Tapi bahasa Arab bagi dua kiki Bukhlun, kiki, suhun, kiki. Apa beda orang kiki kau? Contoh tu mantap bahasa Arab kau. Kalau kiki bukhlun, punyonyo ndak amu dah dapat di wang dah. Ndak boleh dapat di wang dah. Tu bukhlun tu. Bakhil. Tapi kalau suhud punyonyo ndak dapat di wang dan punya wang dilantak pak. Aku kan parah kiki kau. Okoknya ndak boleh isok di wang
Londo. Tapi kalau suhun, okoknya tinggal rumah tiba kodai okok uang iso aku suhun kau pak. Ndak kiki je dulu Indo ongkang kiki tapi dah dulu. Jangan pak kau tu ndak nahu tu dulu. Sabatang tawi je bohnya ke kodai. Tiba di kodai itu silio tawi je punya sana deh. Silio sananya ha. Ndak kiki je dulu lokek dulu pak kalau bahasa awak ada. Alengkap bahasa Arab tu. Maka cinta kepada Nabi, cinta bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakaian Nabi jubah. Apa zuk jantan gamang lo berjubah ke masa wajib berjubah lah. Bila tu mau soleh. Pakaian Rasulullah jubah ke apa? Pakai kopi oji. Soalnya meninggalkan sana mengucung soalnya kau berjubah. Tak payah deh. Tak akan jago main itu insyaAllah dulu. Biasa berjubah. Amak kalau lah berjubah laki, jadi kau golat dah leh. Ya amak kadang mau golat apa kau berjubah kau. Berjubah ni tu. Ni minum kau jonya deh. Mamotan sumangi awak je kau jo. Minum kau jo balik tu. Jadi pak pedulin leh. Wang Arab tu pak koton ngo elok sodo. Wang Arab nan cilako tu pak pemain dapat berjudi pakai jubah je. Ndak pesa ji je berjubah wang Arab tu. Pakai berjudi berjubah je baru pak. Jadi pak koton Muhammad ni sodo di Mekah tu. Abu Lahab situ je tinggal tu. Jadi kau ada bini cina tu lope je dulu. Dia nak ngeratinya dulu. Awak nak berubah kau makan dia. Kau ada bini sentimen ke awak lope je. Kalau bini uang awak lope, boleh bini awak. Nah, mencintai Nabi, cinta dengan apa yang ada ke Nabi. Kalau enggak, cinta awak bukan cinta asli. Cinta sapau-sapau pak. Kalau lah cinta kau enggak ada benci awak lagi nyolek. Apa yang dibuat dinyo, enggak benci awak. Nak berbini seboleh, Nabi tu, enggak akan benci awak dah. Iya enggak? Dia dah cinta tadi pak. Akhirnya kota nanti terjadi di umat tu. Nabi tak ada leh. Ganti Nabi siapa? Siapa ganti Nabi? Ulama. Acina apa kini wak cinta ke ulama? Iya lah betul-betul cinta ke ulamanya. Dia cinta ke ulama dia, tapi cemen je ulama dia. Bongak umat Islam tu bapak dan ibu. Bongak. Soto dia menghina ulama. Astagfirullahaladzim. Kau tidak terjadi gini kau. Ketek salahnya. Tak bukan salahnya dibuat di ulama tu. Sotonya berpolitik bonci lah wak. Tembongak wak tu. Tuang tak dapat sunat di soto. Sawit. Lope je wang tu soto. Kalau you cinta tu tak ada bonci awak tu. Kok salah tu bukan bonci wak bapak dan ibu. Kok salah? Ulama tu nak ustaz tu. Kalau kau ustaz ke nya? Jadilah tu. Kalau dia sampai gaji malam kau. Dan codiok dapat pada orang partai esok le. Orang partai kau sesuatu gali ke dijual Kau nak orang partai ni didongon Paham ni nya? Ulama awak ke pak? Pak koton manusia biasa, ulama ke lah wali lepel ke le. Awak pun tidur ke mainnya? Paham ni ya? Ada wajah-wajah nak nyeleo nampak dia. Ganda dah ngau je dan ciko sok le. Kau kuat ke botua ke? Tapi kalau ada je sok le wang kuat menghina-hina ulama, haram kan mani limau di kuat ke sok. Tengoklah. Konon nado petang punya nyabi usap bom-bom lah sesuatu le politiknya. Akhir malam kuah. Tak ada dipilih komen je dan buat dapat. Cuba orang lain mah ya nak dapat jenis kau dia mak ke tu.
Kalau nak berfikir lah nak usaha dia sih, nak kau main kau apa dan nak. Tapi dia kaji, dia ilmu jago. Kan dia? Oh kurang jadual enggak. Jadwal kau jadwal di duri dan basic kau apa? Sudah ada Allah Ta'ala dan botol dia di duri kosan di halangan jakot dia. Ada kesan meninggal keluarga. Kalau sempat lah di duri dan tidak jadi, tidak terjongok. Tapi kalau dengan konang-konang lah potong deh, Anang kini ajan soto-soto menghina ustaz ulama. Ndak paham dah bonti. Ajan bonci lah le, bonti tapi jam bonci. Ndak paham dan ustaz tu dah. Biarlah. Jadi cemein lo kajinya le. Kaji awak buat kalau ndak sepaham dua. Agama orang lengkap buat sempurna. Dan bawa awak lah wala. Cuma tu semayang ti air. Nambawek tu membersenati. Nabi Muhammad tu dek dipuji Allah Ta'ala. Ndak ibadah tu pak. Betapa kon yang Nabi solat bongkak kaki dek solat. Nak berpuji Allah Ta'ala ibadah Nabi. Nak dipuji Allah pada diri Nabi Muhammad tu akhlaknya. Akhlak kau tu nendak nawa di umat Islam begini. Semayang rajin. Baca Quran rajin. Wirid rajin, tapi akhlaknya ndak elok dah. Iyo mak, sesodo duit akhlak ndak elok cina mak lagi ni nak muncung ke lagi cina potui ya mak. Ini amat jangan mak unca-unca aja kaji deh lalu. Ndak ada nak menjolin semua no aku sampai kokin dah pak. Tapi dia inyo nak menyerang awak je kau nampak dah. Itu dah nodon kokin tu dah tu. Coba aja nama alih-alih je kau tak sampai kokin gaji dia je kau. Iya. Iya. Akhlak begini Pak ya. Zaman adu domba, jangan cemeh-cemeh. Akhlak dia tu nak kono tu Pak. Oh beleho sebobonya gini jangan dicemeh. Dak suko lope je. Anak awak jangan sampai nyo menguyat-nguyat beleho. Mahal biaya banyak tapi di boleh orang tu pak. Ndak cik siko je tu kalau di Lumbuk ni sekampar gaya ndak piti batui baem lu seriau tu. Hari kekoyak sudah tu. Adalah curus bapani bau hujan situ. Siang malam maju tu gak situ. Lecinan jawab ki inyo. Kedeyen ni inyo. Anak awak nak juga kono kinyo gitu je. Apa kuyak lah dah. Apa ginya tu? Piti kalu inyo lah senyum ti ongok situ. Nak tentu jan panik golak je tahu ke awak. Tiba apa celako punya gitu. Nah inyo nan celako dah, awak nan celako pak. Lah, tu cintai Nabi Muhammad, cinta apa yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, kini amalan apa yang akan mempertemukan kita nanti dengan Rasulullah dalam surga? Itu maulid awak malam goba. Amalan yang akan ditempuh, amalan yang akan kita jalani yang akan mempertemukan kita dengan Nabi Muhammad itu apa yang bisa awak lakukan di dunia Allah? Satu, taat kepada Allah dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Balik dari situ mereka buka surah An-Nisa ayat 69. Wa may yuti'illah, orang yang taat kepada Allah, war rasulah, taat kepada Rasul, fa ulaika ma'al ladzi, mereka itu nanti di akhirat di dalam surga bersama orang-orang an'amallahu alaihim, yang Allah berikan nikmat kepada mereka. Siapa? Ma'an nabiyyin, mereka akan dikumpulkan bersama para nabi, wasiddiqin, bersama orang-orang jujur, wasuhada, bersama orang-orang mati syahid, wassalihin, bersama orang-orang soleh. Orang yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, nanti kawannya di dalam surga di akhirat. Mulai dari di akhirat, bila di pada mahsyar,
Allah akan kumpulkan mereka bersama orang-orang soleh sampai ke dalam surga Bapak dan Ibu. Makanya taatlah hidup di dunia kalau nak bosu dengan Nabi Muhammad. Jangan mengerengkang jawab di dunia boleh. Taat go jangan sapau-sapau. Ndak menengok wakotu taat go ndak menengok keadaan do. Oh piti banyak go pe masoji. Ndak ba piti go orang ndak pe soji do. Banyak wong cerita kini go. Sehat badan go apa lo mak perasaannya pe masoji. Ndak lo mak perasaan ndak pe masoji do. Lapang wakotu pe masoji. Sompit wakotu ndak sesompok pe masoji do. Banyak wong cina tu kok. Berarti taat kogo mak ndak taat nan sempurna. Menanggung-nanggung taat awak go. Apa lain ndak taat? Sumayang indak ke masaji indak, baca Quran indak dah. Tolong Bapak Ibu. Kalau ndakkan taat wak di dunia godo, indakkan ditolong wak Allah Taala, dilopen Allah Taala wak nenau di dunia go. Dan cuba lu nak jauh dari Allah Taala le Bapak Ibu. Wang beriman dengan wang tongkau bedo di mana? Nyo sama-sama dibai ujian Allah Ta'ala, sama-sama dibai Allah Ta'ala cobaan. Tu mana bedo Ustaz? Orang beriman dibai musibah Allah Ta'ala, bai cobaan ujian ditolong capek Allah Ta'ala. Wang tongkau dibai musibah ujian cobaan dilopen Allah Ta'ala sudah tu. Tu tenan nenong sampai gilo di dunia ko Bapak dan Ibu. Aku janji cuba lah nongkau ke Allah Ta'ala le. Sen menongkau ke amak dua ayat itu contoh di dunia ko. Kunan Allah Ta'ala kan dilawan-lawan le. Mulailah sumayang jangan ditinggalkan pada muda-muda. Amak jilbab jangan menengok-nengok tompek berjilbab go asal kalu dari rumah berjilbab. Contoh tu agama menyuruh ndak pai wirid pai kapasau pai masaji je berjilbab go do. Asal kalu berpas-pasan wak dengan yang bukan mahram tutui aurat do. Bila tu kalau dari rumah ada orang nak tengok awak, boleh nikah dengan awak. Kalau ada orang tengok awak, boleh nikah dengan awak, tak boleh nampak leher awak ke boleh. Contoh kau cium aurat awak nak boleh nampak leh. Maka dalam rumah je tak berjilbab kau terserah mak lah. Dalam kamar tu ruangan awak tu, tak perlu berjilbab nak apa je tu. Dalam rumah ada je tamu datang ke rumah le berjilbab lo balik nyolah masuk ke rumah awak tamu tadi yang tak mahram tu mana le waktu awak mana lokasi awak yang boleh nak berjilbab dalam kamar betul le yang masuk ke kamar go yang mahram juga le bapak dan ibu. Tapi asal kalau dari itu tengok kalau ada mahram tutui aurat tu. Kalau ada yang boleh nikah do awak dia mesti selempangnya mak le. Sadarlah di tua kok. Kau tua lah lisui-lisuinya ngerengkang je lah. Kalau ndak lah mak berbodak ya contoh hantu mak jaya lah. Contoh mak lampir. Ajon sok ancak je. Tu mak lampir dia buruk pun tua dia nak berjilbab tu tu. Cuba berjilbab mak lampir nak ketik so sweet tu dah. Oh nak berjilbab ni niok tu dah. Ajon mak tu lah mak lampir tu lah. Taat kalau Ta'ala patuh kepada Rasulullah dan sepau-sepau bak agama ko bongi mak tu nak kemau bayi dan makan juga ko soralah wangi-wangi lah dan elok dan sobik kamaknya anak dia nonton pesantren dah dalam jilbab anak. Ibu mak anak macam itu berjilbab tak malu mak berselempang. Kalau kan tak tolak dah mak menjadi contoh di rumah jangan nonton anak pesantren. Balik pesantren anak tu nampak guru di rumah cuma hantu. Guru pertama tu mak di rumah cuma je anak berjilbab di rumahnya awak tak pandai dah. Nya anak ku orang tua dulu contoh Kau sesuatu mak gue ingin anak pesantren gue, ya ndak? Mak kau teningan menonton anak pesantren gue. Kenapa kalau ada anak pesantren malu lah pak nak pergi masaji?
Malu lah pak nak amu pergi masjid anak pesantren. Tak malu. Anak pesantren apa minum tiap malam. Tak malu. Lain pun nampak apa je. Padahal dia biasa je ni. Macam itu je tahu dia. Cuma tiba sikap kat lain pun apa nampak dah. Terhaso kan. Patuh taat kepada Allah dan kepada Rasulullah. Taat kepada Allah, jangan tinggalkan kewajiban. Taat kepada Rasulullah, perbanyak melakukan membuat sunnah-sunnah Nabi. Yang dibusuh oleh Nabi itu sunnah Bapak Ibu. Sunnah-sunnah kau hidupkan sunnah Nabi dalam hidup awak. Itu tanda awak patuh dengan Rasulullah. Salat 5 waktu, taat kepada Allah. Bagaimana taat kepada Rasulullah? Buatlah salat sunat. Banyak salat sunat. Yang sunat-sunat itu taat kepada Rasulullah. Berjanggui, lope janggui tumbuh. Pahala mengalir tawi sampai selagi ada janggui, pahala nemo tawi. Jangan nampak cecemek lah nama janggui leh. Bongi Nabi, sunnah Nabi wa hina-hina. Oh sunnah Nabi dicecemekin Cuma kambing namanya kan kacau nyapa. Dek janggui panjang jago. Janggui dah nan sampai itu pak. Janggui dan kan tak kita bolo no wan tu. Emplope. Yang nan sampai di sini ko wan tu. Dan pak kau duit macam itu leh. Marriba an sunnati, yang mencela sunnah dayan, yang benci ke sunnah dayan, falaysa minni, ndak umat dayan dua-duanya. Jangan buat benci lagi orang nak membuat sunnah ke leh. Orang nambah siwak-siwak sunnah. Apa pergi Mekah esok balik membuat sunnah siwak so. Pakai siwak tu. Kalau diteliti lah pak, ialah diteliti kau ancak siwak tu pada berus gigi tu lah. Dan nak mau tu apa siwak kau tu? Pak kau tu nak ancak Pepsodent tu. Kalau siwak kau ancak gigi Mana awak nak awak yakin tu kan? Nabi Muhammad dia sebelum solat nyapak ada siwak je dulu dah. Sebelum solat pas siwak dulu dah. Kalau ada su imam suak, pai pak sumayang masjid pokan. Tu ada imam tu sebelum solatnya sufufakum. Lurus dan rapatkan saf. Ambil siwak dulu ni nya. Jangan pak kau terus sosek sunnah ni buat dia dulu. Bersiwak dulu sebelum solat. Seketik bonongnya dah sudah. Kalau dapat sunnah siwak ke ya. Kecampak dapat Luqman lah yakin dan ni. Muak orang siwak ke tahu tiba-tiba tagi Kecampak Luqman yakin dan tercampak Luqman Cuma tak dapat sunnah siwak. Akhirnya ya perlu je Luqman bersiwak kali. Beda dengan Luqman dia. Apa? Luka mendalam. Itulah. Mulai taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Yang kedua, amalan yang akan mempertemukan kita dengan Rasulullah nanti di dalam surga. Mencintai Rasulullah, Bapak dan Ibu. Ikut tak cinta sembarangan ngodoh. Sahabat dulu pernah berkata kepada Nabi, mata saat, ya Rasulullah, bila kiamatnya? Ada sahabat bertanya, Pak, bila kiamat ya Rasulullah? Jawab dia Nabi, tanya dia Nabi balik. Apa yang angsa dia untuk kiamat dia? Apa kalau amal hadapi kiamat dia? Tak ada dah ya Rasulullah. Tu apa yang Nabi kiamat bertanya lah? Cuma ada persediaan wangnya. Sedia dan apa? Sedia wang apa? Persediaan dia apa dia? Dia yang cinta dan kepada engkau dan kepada Rabbnya. Cinta dan kepada Nabi dia yang dia. Itu tu persediaan dia yang dia. Modal dia itu cinta dan ke engkau dia. Maka kalau lalai cerita Nabi Bapak dan Ibu. Siapa yang kita cintai nanti di akhirat
ma'aman ahabba, dia akan dikumpulkan bersama orang yang dia cintai. Makanya cinta ke Nabi itu betul-betul cinta. Supaya nanti Allah akan cari siapa dulu yang mencintai kekasih dia, Nabi Muhammad. Maka orang itu akan dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW. Mulai mencintai Nabi ku banyak kiat-kiatnya. Tegakkan sunnah Nabi. Yang ketiga, apa yang akan dibuat Ustaz agar berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW dalam surga bersama dengan beliau? Yang ketiga, Bapak dan Ibu, apa kata Rasulullah? Ana wa kafilul yatim. Aku dan orang yang memelihara anak yatim, kahataini fil jannah, seperti ini nanti di dalam surga. Nabi keluarkan jari jemarinya, as-sababah wal wusta, jari telunjuk dan jari tengah. Kedua-dua itu isyarat Nabi. Orang yang menyantuni anak yatim, orang yang memelihara anak yatim, nanti akan dekat dengan Rasulullah seperti dekatnya jari telunjuk dan jari tengah. Tidak ada pemisah di antara keduanya, Bapak dan Ibu. Kosan mencintai, menyantuni, memelihara anak yatim, amalan super kosan Bapak dan Ibu. Tidak amalan kaleng-kaleng sana. Mulailah wak gini. Jangan dianggap sepele anak yatim yang ada di kampung kok. Subhanallah Ta'ala, dia ada anak yatim di kampung dia apa? Supaya awak selamat, supaya awak bisa bersuah dengan Nabi Muhammad. Kalau kan piti-piti nanti baik anak yatim tu pak ya, ndak kan tabon, ndak tagonti, ndak kan tapampe, dok kerinduan dok ke ayah yang sudah meninggal, ndak kan tabayu dek piti satu dua tui sejuta santunan tu pak. Tu apa disuruh je wak Allah Ta'ala menyantuni anak yatim? Supaya harta awak selamat barokah, supaya awak berjumpa dengan Nabi Muhammad nanti dalam surga. Pak kau tentu anak yatim piti Ruswano intisarinya tu, piti awak nan wak berosion tu. Ndak inyo nan ditolong kau, ndak ada inyo tu. Piti awak busuk pak. Dan si simpan lo piti le nak busuk piti tu. Cina apa busuk Ustaz? Kolu nak tentu agak aja piti tu. Dionton wak rumah sakit dan takut lah pak. Biarlah ndak berpiti tapi jemaah masuk rumah sakit lah. Oh boleh ada milio gini biar ndak berpiti bono. Pi jemaah masuk rumah sakit. No piti banyak ada tu. Kono penyumbatan, kono awak go diabetes, kono komplikasi. Tande piti tu sodo tande. Amaku kalau nak tabedo dah harotoro kolon hak uang dalam. Anak yatim ada dalam, hak dunsona awak ada dalam, hak fakir miskin ada dalam, hak masoji ku ada dalam. Jadi simpan, punya awak tu seketik tu nyok. Apa koten banyak hak awak dalam dulu. Sudah Allah Ta'ala singgaji piti risikonya, ben sudah tu balik di jalan Allah. Tapi kalau simpan, lah singgah piti dia awak, masuk ke sako, simpan, hitung, simpan, hitung. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malahu wa addana, yang menyimpan harta, yang menyimpan pite, menghitung pite. Wailun, masuk neraka Bapak dan Ibu. Mabuk mak nyimpan piti, boleh komi, simpan, mati mak tengangu, mak tinggau mi disodo. Tiba pakai. Ada dun sanak kena tolong jual ome tu. Mati wak ome tu buka dulu di wak. Mak koton matu awak nan ditutui dulu ome dia tu nan disentak dulu Dia lah nengok dia motor kepala dia mati acik ome banyak. Nak motor acik dia tutui dulu dek wang keliling dulu. Sabun saya dulu muka ome jago Lidi be sabun joy acik dulu copek ame dulu lu. Sabun pelan kok apa ya muka umi kau ni astagfirullahaladzim. Acik lu tengango moto muncung tengango moto tu berulang. Sunnah dulu menutup mata mai itu. Ndak tangan dulu lipik itu, mata tutup dulu. Aku tangan nan diselesaikan dulu dia acur dia anak-anaknya tu. Dia keluarga.
Kalau nak awak muka Umir nak apa je dah. Simpan sempat laki awak mukanya maknya. Dicai sudah tu jari lain Onde. Lah nampak dapat dengan memasang cincin. Tanggung lah dia mak. Nyimpan-nyimpannya dah tahu ya. Tinggi gaji kau pak. Banyak tak putih dah awak kau. Nyo banyak awak nyimpan piti apa bahasanya kio. Isuk kau mendadak sakit sun. Pasti itu ni. Dan sobek kapak dah mak. Kalau ndak awak berpiti dia, ndak kan dia onton dah letak kamu sakit. Kok dia onton awak ndak pai bubek dah pai meninggal jadinya pak. Paling sampai ndak sampai masa sakit meninggal. Ndak ada piti tu. Dia ndak putih doang gaji tu dulu. Wang nan ada piti-piti tu tenan kan can masuk sakit tu. Nyon lah dari awal niatnya lah salah. Esok kau mendadak-dadak sakit esoknya. Niat nyimpan piti masuk sakit dari awal. Apa ndak salah awak tu? Niat dari awal pun untuk masuk sakit esok. Tapi kalau mak sahabat itu tersosak so anda apa je dah? Kau niatnya jangan masuk sakit. Dak tentu badan kau don, dak tentu pintu. Apa lo mak macam itu? Dak harus mesti masuk sakit baru. Jadi kau sesimpan lebih tir untuk masuk sakit dah. Iya doa doh. Esok santunan esok mulut Nabi ko. Bapuang nak yatim si ko. Baik ketik sawang. Ya cinta awak do Nabi mulut Nabi ko jangan menanggung acara. Makan bersama alah. Kambiong sok kan dilopi oleh. Dan talu babola aja le. Kambiong sok le. Wala la godang dek talu babola aja. Ndak masalah mak kalau ndak ada talu babola kan iya. Cuma ni esok le nya den. Dak kini ko do. Lumbun so donatur so ada sekian dan sekiannya dapat kambing 2 ekor agak sak kali so kalau dapat lah cow masak kambing tu pak ndak perlu dokek tu ya lu tentu dapat damak lah kambing ko sotio ko bau le por sapi ko le nak kan itu sukai dek Nabi dek lah dulu jawab kono tensi sono ndak ada kambing tu pak ndak ada hubungan tu kambing tensi tu. Dan sabun kapak sotio kambing ah. Aduh wang dak lomak badan do agak ronda. Rutin lah makan sate kambing do. Lomak je badan do tahu. Sotio tu kambing do. Langsung naik dah ada kali Maka orang tensi dak kambing solah dek memang lah dulu je dah naik di poro kambing tu tiba. Tambah lo kambing le kan. Buat dah so, mana nak niat kambing tu so atau lupa bola aja lah tinggal balik. Nak boleh lah. Sampai mati je makan tu so. Doa aja kalau tak lah, bokam tensi tu tahu. Jangan takut lah. Dulu bek ko turun ke dunia di podo penyakit tu lah. Nabi Muhammad ko suri tauladan sempurna, figur yang perfect, figur yang sempurna Nabi Muhammad ko. Dalam hal ibadah, dalam hal akhlak, dalam politik, dalam bisnis, dalam kesehatan pak sempurna Nabi Muhammad itu contoh. Pak sangko cik solat itu contoh di Nabi itu menjaga kesehatan Nabi itu pandai mantap sehat Nabi sampai meninggal dunia. Tak sakit itu. Apanya Pak ubeknya bokam. Takut pak bokam. Padahal orang dulu bokam itu sampai satu-satu itu. Puasa sunat bokam. Mandi dini hari, ubek Nabi ko sehat. Mandi lawi tu sehat, jam 2 jam 3 tu ubek sehat tu contohnya Nabi tu. Ko kamar mandi dalam kamar diam kamar mandi, batang hidung depan hidung kamar mandi nak mandi. Depan batang hidung kamar mandi nak mandi. Niniok dulu pergi ke kampau dulu datuk dulu jam 3 jam 4 tu pergi mandi pak. Awak tak perlu kalu dari rumah, dalam kamar jam topik mandi. Patut lah penyakit banyak. Nyopi tuan Nabi Muhammad tak bawa buat. Balik tong sikoi din keran mereka untuk mandi malam mereka. Mandi tak agak kaji kali pakai kali. Yang kalau din citon gapak kaji ko pakai dulu ko mandi 2 kali, malam mandi 3 kali ke mandi.
Solat tahajud, mandi dulu. Nak lomak solat tahajud tu. Apa dia ada awak sudah jago lolo liok ndak solat tahajudnya ndak mandi. Cuba mandi dulu sago, mandi. Lomak solat tahajud tu. Tiba lah kantuk beko le. Sebelum subuh le, mandi lo balik sekali le. Oh, baik tu bapak ni. Esoklah setruk awak ibu kau nak yakin apa itu sampai ke Solo pergi mandi. Jauh pergi jadi sudah tu. Cuma lah terbedo ke sana. Sebelum terbedo tu mandi coba. Pakai. Dan pakai hampa dapat mudo dan pura potang bentuk nampak ya. Sehat dan bentuk pura potang lah kan. Potang mumuk je kan. Sudah milio potang nak kata mumuk dah. Kalau mulai dia pada ogok ini lah. Mandi jago tu ubek. Apa ubek sehat Nabi dulu le? Ke ubek nan nancak dia kau termasuk lo. Bokam kau nombor 1 ke pak? Ubek kata Nabi 3. Tapi 2 ni sobi kawaknya. Nan dibuat 2. Pandai besi nak dul. Syirtatu mihjam, bokam, wal asal, madu. Tapi madu gua ada ndak cocok gua pak. Wang lambung kadang ndak cocok madu. Maka bokam gua ubek segala penyakit. Bokam ubek segala penyakit. Tensi bokam, kolesterol bokam, gula bokam, asam urat di bokam, di bawah lutut tu bokam asam urat tu pak. Siko ginjal bokam lutut aman asam urat awak. Penyakit sodo selesai insya-Allah di bokam. Tak perlu pergi ke Melaka, Singapura tan bubek. Bokam je. Apa ubek Nabi dulu le? Masya'u alal aqdam. Obat Rasulullah sehat ke apa? Berjalan kaki. Apa? Jalan. Nabi mencontohkan berjalan. Nabi Muhammad pun pernahnya berjalan kaki 200 kilo. Dari Makkah ke Taif. Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Berapa kilo? 23 kilo Bapak Ibu. Tak yakin awak tu. Wang dulu sihat dia berjalan pak. Tak ada ketik makan wang dulu dah. Bodang suak datuk dulu baru datuk gini lah. Iya. Berpilin. Bertungkui tu daun opio pekaladang. Bodang tu gina si datuk dulu. Tapi nya berjalan. Berkereta berjalan. Bidayek je nya berjalan tak berterompa tu. Patutlah memantui kolesterol ke datuk tu. Tak tolok dia datuk dulu kolesterol memantui. Apa jalan ni kau jom? Awak nak ajak cahaya orang tu ya. Sojik tidur kek ni pun anda je tu. Dia tu nak jago dia sarap di kaki tu situ kunci pak. Kalau lah tertutup ya sakit dia lah. Maka dia lawan sakit. Kalau lah terbuka sodo pak. Oh ke mana pergi berjalan tu le. Oh Moka tengok dapat apa umroh kadang tiba Moka. Ada orang Moka semua. Padahal ni makan dia orang Moka tu untung. Tapi sehat orang Arab tu. Nya berjalan je tahu nak ada apa Honda ke masjid tu. Polisi sesekali pakai Honda di Moka dia nya. Ada nampak damak di Madinah orang bawa Honda pergi masjid. Ada tu. Diterik sehat orang tu. Balik usuk di Moka tiba di Potok tu sakit dia. Dia nak jalan le. Pakai lemu tu. Awak nak duduk-duduk lah. Pagi-pagi Ahad, pagi suatu libur lah. Bawa berjalan pagi tu. Ada kesempatan, bawa berjalan subuh-subuh sebelum tu balik tang sojik lah. Sore boleh berjalan. Nyubek saudara berjalan pagi asam urat tu pak. Berjalan siang kolesterol. Berjalan sore gula tu. Sudah saudara. Kalau malam tu bantah tu bini tu. Naknya tu nak ubek tu. Kalau malamnya pergi berjalan tu tak ada masalahnya tu pak. Jadi turun dan dicontoh dulu. Itulah salah kalau salah kaji pak. Kalau lah malamnya pergi jalan tak tentu arah tu ada masalah tu pak. Nah, apa tadi anak ya yatim. Apa nyenyo siapa Pak Kiai Haji Ahmad Dahlan, pimpinan Muhammadiyah. Imam beliau ko tawinya sering Pak, bukan tawi seringnya membaca Ar-Ra'aita Lazi. Suwi Al-Maun. Jadi ada jemaah nan kuang sonang nampak sekali tu. Apanya jemaah ko tadi? Ndak tiopel lek buya ayat lain buya ni.
Kodok dan dongon Buya membaca Ar-Ra'aital Lazi. Apa betul tak ada ayat lain dapat lagi. Lancang jemaah tadi Pak. Apa jawab Buya Ki Haji Madalan? Nyolah ada anak yatim rumah awak. Tak ada Buya. Deno lu nak ada anak yatim rumah dele. Mako dan takut dan jadi pendusta agama kot. Ikut ayat dia baca tu ingit den. Awak ku pendusta agama sebelum membolo anak ya. Kalau nak ada anak yatim dumang le, ajang sesoalan nak le. Yang disobit membolo anak yatim tu memang tinggi anak yatim tu rumah awak bapak ni. Rumah yang paling mulia di dunia ko siapa? Tak mau orang kaya dah, tak mau pejabat dah. Rumah yang ada di dalamnya anak yatim. Itu rumah yang paling mulia di dunia ko. Yang diberkahi Allah di dunia ko. Maka ado soki awak le codak idui awak ado anak yatim tinggal dengan awak atu ada juara satu awak tu nan membolo anak yatim tu tutio ndak nama baik amplop 1,000 2,000 10 50 ribu 20 ribu tu dok itu jauh bawah tu le nomor 1 membolo anak yatim tu memang tinggalnya dua awak anak yatim tu oh ndak amu dah Buya oh nak omaknya ada kan ditunggui dah mua mak melopen dah atun juara 2 awak le bapa cau juara 2 tu Buya keperluan anak yatim biaya sekolahnya bayu bowenya sodium itu juara 2 tu bapak dan ibu aku ada anak yatim keliling mawak tu tengok bowe tu biaya sekolahnya tolong atun tu juara 2 tu itu tu kan dicedek Nabi esok akhirat tong kau anak yatim gini Ustaz Buya payahnya bui nyamanyang kalang wak kau banyak Pak terjadi di masyarakat kau nyinyok iya ndak dan sabuin kali di Sigo Pulau Torok jangan anak yatim ndak ada ayah le anak awak je ado ya do mak letong kau mah kono lan ndak ada ayah le wajar je anak yatim ketong kau nya baik je lah jembe cito le ko alasan ndak mau bayi je nya tong kau jojok nengok nyinyok sana awak je do nak awak ado ya mak nak awak malah tong kau je kau mak banyak orang ni cina itu di kampung dulu mau sedek kiki nya banyak lu cito le mambui polo nak yatim tu pak koton samo mambui polo nak awak tu cuna hujan pahalo kalau masuk ke polo nak yatim tu cuna hujan sebanyak apa bu anak yatim dah letak kepalanya sebanyak tu di badan Allah pahalo musuk kepala anak yatim wah menyentuh ni usuk sudah tu kalau nak awak macam itu no banyak-banyak lewat anak yatim ku mawak depan mawak imbau dulu apa ni bisa dibai-bai ada sanjay dari sumbar bai ada metowa buah ambil bai apa makanan bisa dibai-bai lebar piti bai alun tuan-tuan anak yatim kan lalu tahu hidup mawak soleh banyak anak yatim dusun kok banyak berarti dia banyak amak berapa empatnya berarti memang banyak yang meninggal apa-apa kampung hati-hati lah pak lo banyak amak empat tak sesuai jumlah ada apa-apa berarti banyak amak kau nak berkawan kau lah golak amak itu lelok bahasa dan mak kalau dia sampai jomblo tersinggung sama mereka lah terakhir Bapak Ibu ompek nyelapan sodong ompek dan sombel dan ompek kau tahu nisu oleh Bapak dan Ibu dan suansu kan dia kaji kau biarlah seketik tapi sakit hati nong podo 8 kaji kau muta-muta lu sudah tua mancak nang ketik-ketik dulu lah yang pertama tadi taat kepada Allah dan Rasulullah amalan jumpa dengan Nabi dan kedua mencintai nan ketiga anak yatim nang kompe mana ala jariyataini siapa yang memelihara 2 anak gadis bawa 2 anak pedusi di boloe hatta tudrika sampai anak dia tadi menikah dewasa menikah Pak ana wa huwa aku dan dia seperti ini di dalam surga. Siapa membulu anak pedusi dengan elok sampai menikah
jaminannya bersama Nabi dalam surga Bapak dan Ibu. Apa dah anak padusi Ustaz? Anak padusi payah bolong. Dua syaratnya, yo kalau cik bapa cawak, cik insya-Allah boleh aja mak. Di jalan dek ulama hadis kau. Kalau ndak ada, apa dia pandai lapak ngaroti lagi. Nak kena najau lapak. Balik dia si kebundiong beko kan dia. Nak kena pe nampak membuat kaji buya tadi ke kau ya. Kalau kan si kau tahu ya dia tak dapat ke dia. Apa mau kasih abang ni yang ngerti lah ya. Jantan tu nak awak mai kan itu. Pandai-pandai lah Pak. Tu kau ndak tambah. Kalau tu kau ndak ada Pak. Hilang cik tiba cik tu rugi Pak. Tambah. Ndak tu kau tu tambah. Kalau tu kau tekor dia Pak boleh. Dan jangan calon lama kan itu. Itulah ngakunya tu Pak. Apa dia cina itu boya Ustaz? Anak padusi mak pitona go. Anak padusi go mau mak cakap ya sasaran aib go. Makanya anak padusi nak sama susah membolo dengan anak laki-laki do. Anak laki-laki mak cakap Pak ya. Boleh je hawe tenju lah pe je lah sudah tu ke mana nyinyo dulu. Aman wak do. Nak loloknya depan TV, nak loloknya di panggung, nak loloknya kok di musola, nak loloknya ke mana nyinyo non makawan. Nak masalah dulu. Dia nak padusi tak bisa dulu. Kalau pela nak padusi lolok depan TV le. Nak basuh pagi esok tu. Iya tak? Bisa lepas nak padusi lolok di lapau-lapau. Bisa tu. Alun kainnya le. Jilbab nak dibali. Alun gamisnya nak disodion le. Makanya membola nak padusi. Jaminannya berjumpa dengan Nabi dalam surga seperti jari telunjuk dan jari tengah. Di apa? Membolo anak padusi go bowe sayangnya pitona. Oi, kok sempat terjadi nanda elok dia nak awak mak. Padusi dia nak awak. Mana awak lebih malu kalau nak laki-laki atau padusi? Malu kalau padusi nak dia awak pak. Tu tondo padusi go dibolo le elok. Jago le lo, kuliah kapokan telpon ti ongok. Kalau peya nak anak tu telpon no, perlu jongok sesekali kapokan no. Mak ko to nelok ko jono ang dipokan no. Silau sesekali nak awak tu kapokan. Iya kan? Telpon tawe. Padusi ku isau wae. Akasan ke kaji malam go. Membolo anak padusi berjumpa dengan Rasulullah dalam surga Bapak dan Ibu. Makanya padusi dijago le elok. Eloknya keturunan do di laki-laki kunci go di padusi. Mak, eloknya keturunan do kunci di kami laki-laki atau di amak padusi? Padusi. Maka membolo anak padusi go elok keturunan awak insyaallah. Elok anak dia tak di kami kunci dah, dia mak kunci. Biarlah kami go mak mon cakapnya mak go bibit kawe wak nyoba. Tapi lahannya ancak. Oh lahan go dalam Al-Quran subhanahu wa taala. Wal baladut thayyib. Tanah yang elok, lahan yang elok, biarlah bibit-bibit biasa, suburnya situ. Tapi kalau lahannya le tandus, enggak bibit nomor 1 dia anton koken, enggak apa buah dulu. Kunci di lahan diam. Maka perempuan ko Allah bahasakan dalam Al-Quran lahan. Tumbuh tanaman yang subur karena lahannya subur Bapak dan Ibu. Elok anak dia enggak di kami kunci, di amak kunci. Kalau penduto amak, penduto anak dia suruh. Kami ko ketek dapat sifat kami inyo. Itu mako sojak ngandung di bolo puangai. Sojak ngandung disuruh dia agama membolo puangai ke le. Tak sojak ngandung dah. Sojak moncai bini le pak. Jadi cai sembarang-sembarang juga. Iya bini padusi. Dia jangan cai padusi. Ditengok le elok. Makanya dojo nan bagamo deh. Bagamo cai dulunya Nabi. Tak kayo dulu kan di kau jauh dah. Oh ndak dah.
Bujang-bujang kini tidak lambek bini kok. Nyon dak agama di cai dulu ada kebun sawit mintu dan ditengok dulu ya. Takut nak makan lah bini. Banyak nak bujang kini nak bini-bini dah takut makan anak kadi wang. Anak kaya mintu tu dah umur tu. Calon mintunya tu. Banyak tu tidak banyak gini anak bujang ini lambek bini. Banyak kampung ah. Ni nak lepai malam ngoro tu payah awak ya. Seorang bawa dua rumahnya mak. Banyak kampung le. Wah sudah nak ceramah aku kan jangan takut lo bini le. Miskin wak dikoyon Allah Taala insyaallah. Amin. Asal le ndak penyogan wa, pelulun jai dua, leo mau menggaye. Sencacungnya ndak bertangan, ndak berkaki, ndak bermata tu dibai soki Allah Taala. Awak berkaki, bertangan, bermata, berdayo, takut lo nak makan le. Hujan na ibu ya, payah kini motong odon ke kampau tanah. Dapat lauk. Hujan naik, lauk di mudiuk Allah Taala. Sudah sodo di alam mo. Alam mo lah sempurna Allah Taala sodo. Lah dapat rezeki ke daik tu, cek ke bau. Cek ke sungai tanah. Dan pengilau, sodion jalur rumah, sedin Phuket. Kau dek sogan jago mak, dah ada dapat opo je tu. Sogan. Lauk mudiuk tu kalau kau ayu tu le, mudiuk kopi tu le. Mudiuk bawang tu le. Singgaye, nak umur tu, berponik-ponik tu. Nak motong suagi tu, pokok kalu dari rumah pagi, caican, mana orang ami duduk. Jangan ada situ calon bupati kan dia tu. Ada can naik kau kan dia. Bisa boleh hoko ni lah berdopak lo kat ketek. Lah mu ngai ada can. Ha. Pokok bangkit dari rumah pagi tu. Iya kan? Ha. Anda kui bini le, bini lah. Pokok jan berzina. Kuncinya jago kehormatan. Jan mali berkojo, insya-Allah. Kayo nak ada orang kayo bujang tu pak. Orang kayo atu-atu setelah menikah. Kalau ada orang bujang kayo ndak inyonan kayo tu. Haroto ya aku tahu itu. Iya kan? Ha. Nah muda-muda tu monong ni nampak ada. Ndak ustaz nyinggung kalian ke? Macam kami tua-tua ke nak menambah je so. Kau kalian lu nak temonong aku ceramah. Lah, insya-Allah Bapak dan Ibu kita betul-betul menjadi orang-orang yang mencintai Nabi Muhammad dan insya-Allah kita bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga nanti. Amin ya rabbal. Terima kasih Bapak dan Ibu. Sebetulnya ceramah aku ambunan lama-lama, tapi biarlah sedek tu kaji dulu apa je. Kalau le makan ambu tadi ambu sampai sodo. Tapi dia ndak ambu makan tadi tu. Antu kain panjang lipek dua je Pak. 8 cakukan ambu sampai ompek jadi ambu sampai. Tapi ndak apa je tu. Kaji nan ompek tu dah cukup tu Bapak dan Ibu. Lalu mi wak suwono. Pakai je nomor 1 dah. Alaman wak. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Selamat wak di dunia, berjumpa dengan Nabi nanti dalam surga. Amin ya rabbal. Terima kasih. Mohon maaf segala kekurangan dan kesilapan. Kalau ada bahasa anda berkenan tutur kata menyinggung, kami mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.